الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. АллахӀа боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين». Оха шу зе ца зуьйш дуьтур ма дац, من الخوف, кхерамца а, والجوع, мацаллица а, ونقص من الأموال, даьхни эшийтарца а, даьхни хӀаллакьхилийтарца а, والأنفس, гергара нах, уллера нах, дукха беза нах балийтарца а, والثمرات, стоьмаш кхиа ца кхуьуш хӀаллакьхилийтарца а, и дерриге хьахийначул тӀаьхьа эли АллахӀа: «وبشر الصابرين», собаре хиллачаьрга кхаъ баккхалахь аьлла. ТӀаккха кху аято дагадоуьйту нохчийн къам, гӀалгӀайн къам махках даьккхина Сибрех дахийтина долу 23-гӀа февраль. Кху аятехь хьахийна болу пхиъ кепара баланаш, и берриге баланаш цу Сибрехахь вайн нахана гар нисделла-кх. Дуьххьара хьахий АллахӀа кхерамца зуьйр ду шу аьлла. 23-гӀа февралехь вайн нахе хоьттина санна болу кхерам а, кхин боккха кхерам хуьлийла а дац. Цул тӀаьхьа эли: «والجوع», мацаллица зуьйр ду шу аьлла. Цу Сибрех буьгуш новкъахь дӀакхаьччул тӀаьхьа мацаллица мел дукха адам делла вайн массарна девзаш ду. Цул тӀаьхьа хьахий: «ونقص من الأموال», даьхни эшийтарца, даьхни хӀаллакьхилийтарца зуьйр ду шу. Карахь эцалуш ерг бен схьаэца йиш йоцуш, шайн берриге бахам охьа а кхоьссина, цу бехачу новкъа бевлла-кх вайн нах цу дийнахь. Цигара цӀа бахкарх хӀинца а шайн хӀусамаш чу баха йиш йоцуш бисина дуккха а нах бу, и шайн хӀусамаш кхечара дӀа а лаьцна Ӏаш. Цул тӀаьхьа хьахий АллахӀа: «والأنفس», гергара нах, уллера нах, дукха беза нах балийтарца а зуьйр ду аьлла. Вайн нахах мел адам цу новкъахь шелонна, мацаллина, цамгарина делла, иза а вайн девзаш ду. Шайн велла уллера гергара стаг дӀаволла а йиш йоцуш, шайн бӀаьргашна хьалха а цӀерпошти тӀера чу а кхуьуш, дӀабахана уьш цу новкъа. Цул тӀаьхьа хьахий АллахӀа: «والثمرات», стоьмаш кхиа ца кхуьуш хӀаллакьхилийтарца а зуьйр ду шу аьлла. Ткъа и шайн стоьмаш кхиъний ган а йиш йоцуш, хийрачу махка а бахана, охьахаа дезна вайн нехан. Иштта кху аятехь хьахийна болу хӀара пхиъ бала, хӀара бала ца нисбелла вайн нахана цу Сибрехахь ала цхьанний йиш йоцуш, хӀара берриге баланаш гина вайн нахана цу Сибрехахь. Хийла адам а шен динах духуш, шен гӀиллакхах, яхьах духуш нисло, кхерах муьлхха хьахийна болу вай цхьа бала шена тӀе нисбелча. Амма вайн нах а и берриге баланаш шайна цхьана метта тӀе нисбеллашехь а, шайн динах ца бухуш, шайн гӀиллакхах, яхьах, оьздангаллах ца бухуш а чекхбевлла. ТӀаккха АллахӀа боху: «وبشر الصابرين», иштта баланашкахь а собаре чекхбевллачаьрга кхаъ баккхалахь ахь. ТӀаккха оццул и баккхий баланаш лайна долу и 23-гӀа февраль а вайн нахана иза тезет де ду, иза праздник дац. Жимма яхь йолчу нахана и праздник хила йиш а яц. Бусулбанал вай ца дийцча а, керстанийн праздник бусулба нахана даздан мегаш ду, дац бохург вай ца дийцча а, дуьнен чохь лелаш долу массо а къоман, керста а, бусулба а, массо а нахана юкъахь лелаш долу хӀума вай схьалаьцча а, цкъаллиг цкъа исторехь цхьана меттехь карор дац хьуна хӀокху латта букъа тӀехь хилла, шен дай-наной хӀаллакбина, шен йижарий хьийзийна, шен къам махках даьккхина де праздник лоруш. И даздарал совнаха, хьайн къоман тӀехь хӀара болх, хӀара сийсазалла, хӀара боьхалла лелийна болчу нехан, церан праздник ма ду даздеш дерг а. И даза муха дийр ду жимма яхь йолчу адамо? Бусулбанал йолчо ца боху вай, яхь йолчо боху, хӀунда аьлча бусулба боцчара а лардеш ду цу тайпа долу хӀума. Ткъа мел сийсаза хила деза вай и боьхалла вайна тӀехь лелийначу нехан де, мелхо а и боьхалла вайна тӀехь лелийна де праздник вай лоруш хилча. Иштта долу хӀуманах жима само еш хила деза вай. Амма цу дийнахь вайн нах зерра иза уьш бусулбанаш хилар дара, хӀунда аьлча АллахӀа зе ца зоь керста я мунафикъ. АллахӀа боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «هنالك ابتلي المؤمنون», аццехь зийра АллахӀа муъмин нах. Муъмин нах бу АллахӀа зуьйш берш даимна. ТӀаккха бусулба наха зе муха зуьйр бац, АллахӀа ма боху: «أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون». Нахана моттар техьа шаьш бусулбанаш ду аьлча, шаьш дуьтур ду, зе а ца зуьйш? Ахь со бусулба ву, со иман диллина ву аьлчахьана кхачам ма бац, хьо бусулба хилар ахь гайта дезаш ду. И гайтар нис ца ло, хьуна тӀе цхьа бала Ӏоттабелчий бен. АллахӀа хьо зийчий бен гучу ца долу иза. АллахӀна-м хууш ду вай хӀора а мила ву, мила чекхвер ву, мила чекхвер вац, боккъал иман диллинарг мила ву, шен дуьненан кхин цхьа пайданашна иман диллина ву ша бохуша, кийра мунафикъал доьллина лелаш верг мила ву, иза АллахӀна хууш ду дерриге. Делахь а АллахӀа вай зоь, вайна ваьш довзийта. ХӀунда аьлча иштта хӀума нис а ца долуьйтуш, АллахӀа цхьаберш ялсамане, вуьш жоьжахате бахийча, жоьжахате бахийтинчара эр ма ду: «Тхо хӀунда дахийтина, оха дина хӀума а дац, тхо ма дара бусулбанаш вуьш санна», аьлла. ТӀаккха АллахӀа: «ХӀан-хӀа, ас шу иштта дуьнен чохь долуш хенахь зийнехьарий, шу цигахь чекхдевр долуш дацара, хӀорш чекхбевр болуш бара, цундела хӀорш ялсамане, шу жоьжахате дахийтина», аьлча, нахана цигахь ала хӀума хир дара: «Тхо а девр ма дара уьш санна чекх», аьлла. Адамна ша а ма ца девза, шена тӀе цхьа хӀума Ӏоттаделча бен. Цхьа хӀума шена тӀе Ӏоттадалле ша къаьхьа дан дийр ду, уггар чӀогӀа ша чекхвер ву моьтту, и хӀума шена тӀе ма Ӏоттаделлехьа, тӀаккха цуьнан ша вевза. Цундела АллахӀа вайна ваьш довзийта, иштта зоь вай кху дуьнен чохь. ТӀаккха пайхамар хьадисехь ма-аллара: «فمن رضي فله الرضا». АллахӀа шена тӀе баийтина болу цу баланна реза хилчунна, цуьнан Делера реза хилар ду. «ومن سخط فله السخط», ткъа цу зеранна оьгӀаз ваханчунна, цуьнан а ю-кх Делера оьгӀазло. Цундела иштта ала хӀума нахана ца хилийта, АллахӀа и нах зоь. Иштта вай нах а зийра АллахӀа цу баккхий баланашца 23-гӀа февралехь. ТӀаккха пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن عظم الجزاء مع عظم البلاء». Йоккха йолу ял-м баккхий баланашца хуьлуш ма ю. Я АллахӀера и зерра а хуьлуш ма дац, цу АллахӀна хьо везаш хилчий бен. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله إذا أحب قوما ابتلاهم». АллахӀан цхьа нах безчахь, ابتلاهم, АллахӀа зоь уьш. Цундела вай лакхахь ма-аллара, зуьйш верг даима бусулба стаг, муъмин стаг ву, керста стаггий, мунафикъ стаггий вац. Кхин а боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من يرد الله به خيرا يصب منه». АллахӀа шена дика лиънарг баланашца зоь иза. ТӀаккха и адам зерра сов долу цуьнгахь долчу иймане, цуьнан дине хьожжий. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана асхьабо хаьттира, уггар чӀогӀа АллахӀа баланаш зуьйш берш муьлш бу аьлла. Пайхамар жоп делира цуьнан: «الأنبياء», пайхамарш бу аьлла. Вай хьекъалца дуьстича, кхузахь хила дезаш долу жоп керста стаг, зуламхо, боьха стаг ву аьлла дара-кх, амма пайхамара пайхамарш бу боху уггар чӀогӀа зуьйш берш. АллахӀа шен дин дӀакхачо бахкийтина болу, нахалахь уггар безнаш болу, АллахӀан уггар уллера болу пайхамарш бу уггар чӀогӀа АллахӀа зуьйш берш. КхидӀа боху пайхамар: «ثم الأمثل فالأمثل». Цул тӀаьхьа царах тера берш бу хьуна. «فيبتلى الرجل على حسب دينه». Стаг зоь хьуна цуьнан дине хьаьжжина, цуьнан иймане хьаьжжина. «فإن كان دينه صلبا», нагахь цуьнан дин, цуьнан ийман чӀогӀа далахь, «اشتد بلاؤه», цуьнан зер, цуьнгахь бала сов болу хьуна. «وإن كان في دينه رقة», нагахь цуьнан динехь, цуьнан ийманехь гӀело ялахь, «ابتلي على حسب دينه», тӀаккха шен дине хьаьжжина, шен иймане хьаьжжина зоь хьуна иза. «فما يبرح البلاء بالعبد حتى يتركه يمشي على الأرض ما عليه خطيئة». Балано лай вита ма ца вуьту латта букъа тӀехь лела, цунна тӀехь къа а долуш. Аса къиношах и дӀацӀанвеш, и баланаш тӀаьхьара ца довлу цунна цамгарца, мацаллица, халонца, шелонца, бес-бесара баланаш тӀехӀитталуш. Кхин а боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب». Бусулба стаге кӀадвалар я цамгар кхочур ма яц, «ولا هم», я бала, «ولا حزن», я сингаттам, «ولا أذى», я цхьа зе, «ولا غم», я гӀайгӀа, «حتى الشوكة يشاكها», я цуьнан Ӏотталуш долу къохцалг цхьаьна, «إلا كفر الله بها من خطاياه». Аса цуьнга кхочуш долу аса хӀуманашца АллахӀа цуьнан къиношна гечдиний бен. Ткъа вай наха цу дийнахь, цу Сибрехахь лайна болу баккхий баланашца маццул къиношна гечдина хила деза церан, маццул АллахӀан дика лиъна хила деза царна. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь: «إذا أراد الله بعبده الخير», АллахӀан шен лайна цхьа дика лиъчахь, «عجل له العقوبة في الدنيا», цуьнан Ӏазап дуьнен чохь сиха до цуьнан. Эхартахь хила дезаш долу Ӏазап дуьнен чохь ло цуьнан, хӀунда аьлча эхартахь долчу Ӏазапе диллича кху дуьнен чохь дерг мел доккха Ӏазап, мел боккха бала, иза хӀумма а доцу хӀума ма ду. Цундела шена дика лиъначун АллахӀа и эхартахь долу Ӏазап цуьнга ца кхачийта, кху дуьнен чохь цунна цхьа бала тӀетосу я цхьа Ӏазап ло. ТӀаккха кхидӀа боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وإذا أراد الله بعبده الشر», ткъа шен лайна цхьа вон лиъчахь АллахӀа, «أمسك عنه بذنبه حتى يوافي به يوم القيامة». Цуьнгара эгаш долу къинош царний иза Ӏадвуьту цунна бекхам ца беш, къематдийнахь цуьнан и бекхам бархьама. Аса шен дерриге къинош царний къематдийнахь иза схьаваийтархьама. ТӀаккха хӀокхахь кху хьадисца царний билгалдолу вайна, хьоьга кхочуш болу бала, хьуна луш долу Ӏазап ахь дина долу къа бахьана долуш, ахь дина долу къиношна хьуна гечдархьама кхочуш хилар. АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: «وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم». Шуьга кхочуш болу цхьа а бала ма бац, аша дина долу хӀума бахьана долуш бен. ТӀаккха хӀинца вай лакхахь дийцина долу АллахӀа зуьйш берш муъмин нах бен бац, АллахӀа шена дукха безарш зоь бохучунах лууш дерг дац, АллахӀа зийна болу нах цхьа а къа а доцуша, уьш цхьа беза нах, дика нах, эвлаяаш хилла бохург дац и. Мелхо а АллахӀа и нах баланца, Ӏазапца зоь, цу нахера къинош девллан дела, цу нахера ледарлонаш евллан дела, цу наха АллахӀа динах шаьш ларво деза хӀуманна тӀехь дуккха а ледарлонаш йитан дела, аццаьргара эгна долу гӀалатлонашах, аццаьргара йийлина йолу ледарлонашах церан къиношна гечдархьама, хӀокху цаьргара дийлина долу хӀумашна церан бекхам эхартахь Ӏовша безаш ма бай, ткъа эхартахь долчу Ӏазапе диллича кху дуьнен чохь долу мел доккха Ӏазап хӀумма доцу хӀума ма ду. Цундела АллахӀа цу эхартахь долчу Ӏазапе хӀорш ца кхачийта, кху дуьнен чохь зоь, кху дуьнен чохь бала тӀетосу, кху дуьнен чохь Ӏазап ло царна, и цаьргара дийлина долу къиношна царна гечдархьама. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь ма-аллара: «إن العبد إذا سبقت له من الله منزلة لم يبلغها بعمله». АллахӀа шен лайна ялсаман чохь яздина цхьа дарж хилчахь, цу дарже кхача Ӏамал цу лайне ялург ца хилчахь, хӀун хуьлу? «ابتلاه الله», АллахӀа зоь и лай, «في جسده», шен дегӀаца, цуьнан цамгар кхетийтарца, мацалла Ӏовшийтарца, «أو في ماله», я цуьнан даьхница, я шен берриг бахам, ков-керт охьа а кхоьссина, хийрачу махка дӀаваха везар тӀеӀоттадолуьйтуш, «أو في ولده», я шен доьзалца, цхьа цамгар кхетийтарца, я керстанахе вейтарца, я цаьрга тӀепаза вайийтарца, иштта кхин муьлхха а кепара. ТӀаккха боху пайхамар, иштта оцу баланаш царний зоь и цу лакхара дарже шен кхачийта лууш верг АллахӀа, «ثم صبره على ذلك». Цул тӀаьхьа и шена тӀекхаьчна болу балангахьа собаре хуьлуьйту АллахӀа иза. Ахь ойла йича, цу 23-гӀа февраль дийне, цу 13 шаран ахь ойла йича, адам собаре муха хилла, собарх ца бухуш вай нах оцу еха хан чохь чекх муха бевлла бохуш долчу хаттаран жоп хьуна кара а ца до, хӀара санна долу хьадисе хьо ца хьаьжча. АллахӀа делла царна и собар. АллахӀа собаре уьш ца хилийтинехь, АллахӀа царна и собар ца деллехь, адамега лалур долу хӀумаш дац царна тӀеӀиттаделларш цу дийнахь. Цундела хаа деза муьлхха лайна шега цхьа бала кхаьчча, цу баланах а пайда эца хаа деза. Цу баланах пайда муха оьцур бу? Хьайга и бала кхача ахь летийна долу къинош, хьайгара йийлина йолу ледарлонаш хӀун ду хьаьжна, уьш нисдар, цул тӀаьхьа хьайгара и саннарш ца дийлийтар. ТӀаккха вай нахера цу замангахь дийлина долу къиношах дукха, цу боьха керста, цу гӀазкхичунна хьалха а девлла, царна хьалхара шайн синош дӀа а луш, тӀом беш лелар. И цхьаъ бен кхин ца хилча а, кхачам хиллал долу къа ду-кх иза. Цул тӀаьхьа цунах дозалла а деш, цунах эцна йолу медалш доккха хӀума а хеташ лелар. Иза дозалла дац, иза я сийлалла а яц, иза мелхо а сийсазалла ю. Хьайн къам хӀаллакдинчу нахарна хьалхара тӀом беш яьккхина йолу медал хӀун дозалла хир ду? Вайна девза нуьцкъала бигнарш а царна юкъахь хиллий, шайн лаамца баханарш а ма-хиллара. Делахь а вайна доккха масал эца хӀума ду цунах. Ӏеламчу наха ма-аллара, истори ша ма-ярра юх-юха керчаш ю, хийцалуш хӀума а дац. Даиман цхьаъ ю истори. Оццул шайна хьалхара тӀом беш леш вайн нах шайн эскарна юкъахь боллушехьа, церан цӀахь долчу къоман тӀехь цу гӀазкхичо хӀун ди? Вайна пайда эца хаахь, дукха доккха масал ду иза, амма вайна пайда эца ца хаахьа, изза хир ду царел тӀаьхьарчарна а. Кхин пайда бац керстагера хьуна бала, я кхин сов тешам а бац цуьнгара. Иштта ду керстанехан хьал даиманна а, цунах хьан тешам хилчахь. АллахӀа бекхам бойла вайн нахе и хало лайтинчаьрга, и хало лайна болу вайн нах АллахӀа даржанашкахь сов а бохийла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه.